Oke guys, jumpa lagi di channel Batele Plus. Yang belum subscribe, subscribe ya, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Oke guys. Abing, karang lai. Kumpuang ah. Anang. Sayang neng ka ang ah. Ha. Cari nang umpuk. Pek dang deh. Ha. Eh, lai namis eh, Wing ah. Ha. Bek lambek lah. Sakik anggo. Sampai tiok malam lang lah. Ha? Sado? Deh, wah, ha. Ha. Lagi sado, ha, lah. Ha, wah. Kanyak-kanyak, weh. Deh. Ada. Wak jua jawi ko untuak bali baju rayo, baa nyo? Da jua jawi. Iyo, tapi tanah ndak ado lai nan ka dijua lai, lah abih sado. Ko tingga ciek pusako lai kah? Iyo, ciek ko lai, pi uda da jua ni sado. Tanah da jua. Sampai baruak patang da jua lah. Ni jawi lah ka da jua lai. Tu jo apak da urusan ni, deng. Ndak mungkin lah urang babaju baru tu lah. Awak tu baju iko patang tu ndak mungkin lah dah. Eh, puaso dah tu. Uda ndak puaso dah. Satiok sambo sahur abih uda di siang. Puaso se indak uda. Nak bali baju rayo lah uda. Jo apak uda urusan. Jawi, jawi apak ko. Kan harus mangareh doh, mah. Kalau ka uda tu, Bing, harus maragoi, Bing. Ah, kecek uda tu, iyon. Ah, ih. Ah, ih, maragai uda. Pi, tu jo apak uda nyo. Pi adiak uda mah ben jawi. Manyabik. Ha. Ben ciriknyo ke. Uda ndak pernah mangakok cirik jawi. Bolah kakok uda gin. Ko ciek nan tabali lu nyo, untuak rayo, kacomato, baju sarawa alun lai dah, sapatu alun lai dah. Jam dah lah baru lah, ha. Ko jam nyo gadai duo urang, ha. Lah putuih dek adiak lah. Apak uda tanyo ajo tu. Jawi-jawi apak. Ka apak? Iyo. Tu baa ka mangareh-ngareh alang tadi. Iyo, pi adiak uda mah ben sajo. Nyabik. Uda nak jaleh ciek uda deh. Uda jua ka manjua uda. Eh, raso ka putuih lah diang sado ampak den. Tu apak di ma nyo? Mayang mungkin. Ndak ka salasai dang modong. Ha. Pai beko deh ka pasa. Baju rayo. Pak. Kuden mah. Kuden ah, sudah. Oh. Ang deh. Iyo. Di ma Apak deh kah? Tolong aja. Tu ah. Sakik kio, Pak. Ini dari ladang dia. Nyepuk buah, biji rambutan. Karambia, Pak. Hah? Karambia nah. Macam matuang tu buka lah. Aden dari parak rambutan tadi. Tu den bao bijo rambutan kamari. Tu karambia, Pak. Dak, caliak, Pak, 2021 kini tetap itu karambia nah. Dak barubah deh rambutan dah. Lah pasti ang bukak kacomato ang. Lah, kua. Yo, bukak lah kacomato deh lu deh. Iyo, salah bao deh ang. Ha. Tu apo, Pak? Ah, deh, nak. Dulu waktu kaciak-kaciak den, TK, SD, sampai den SMP dulu. Tiok rayo Pak bali baju rayo taruih nak, jo Debi nak. Iyo. Tu katiko tu amak ai, parah bana sakik deh. Dak ado pitih paubek tiko dulu deh. Ndak, ndak itu tu, Pak. Hah? Waktu den kaciak, den, Debi, wakatu katiko rayo, kan Pak balian den baju rayo taruih deh, sapatagak jo Debi. Iyo lai, Pan, den sia nan ka mambuek kolak di rumah beko, ari lah kuampiak ko, ha. Lai tabayang dak, adiak ang Debi, pagi sudah sahurnyo lah basitungkin, pai manyabik rumpuik nah. Ah, sia nan ka mangaja ambiak kolak beko lai. Yo, ado tek ni jando nan sabalah tu, Pak, ah. Di sabalah parak awak tu, ah. Ah, tu. Iyo. Ka mandi Pak ari nah. Dah, iyo. Di kek parak tu. Ah. Tu kok nak ka mandi nah. Tadanga kali talingo dah. Iyo, biaso Pak lalu sinan dak ado nyo pernah mandi deh. Tu sia pangana liliak parak, eh, tu sia pangana Pak liliak parak dah, liliak urang mandi tu. Debi tu yo ndak pandai tiok alah, biak samba lado je deh. Yo panik apak dia. Ah, dah ketung lah. Jak kurang ari ang ndak ado baliak-baliak lah 4 ari deh. Tolonglah inyo. Kok mangaka cirik jawi, ye. Kuah. Tukang bajak bisuak sawah ko mah, lai tantu diang. Balian baju rayo je, Pak. Ha, sabuik deh. Baju rayo. Si amak dulu sakik, dek. Ndak di itu, ndak nyo tingga, ndak ado tu. Jan kok galak, Pak, nah. Manangih deh. Ang, yo ndak lah tahu diuntuang deh. Bantuak ang lah, bantuak ang balasteran. Ang tolonglah adiak ang tu, pai mangaka cirik jawi. Dak ku sawah ku ado nan ka ang tolong manukak-nukak. Sudah rayo lah. Balian baju rayo cak lua. Ma, biso Debi tu biso ambiak samba lado dang dah. Dah siak, dan seriusan TNI tu ambiak samba lado siak, jando tu. Tapi rancak je nah dah. Ibo kin jalang sen taruh. Jaleh jalan tu, luruh jalan. Kok garam kurang tahu di sinan dah. Kok padeh saketek tahu di sinan. Ah, ngareng kecek lah dah. Wah, caro mangecek lah dah. Balian baju rayo ciek, Pak. Oh, ketu kan jaleh dah. Kan bali baju rayo. Oi. Eh, alah. Ah, ngalah sungkan-sungkan ang manyabuik ka apak. Jua kok bali. Ado, ado jawi simoh, jawi yang nyabiah di Debi tu, Pak. Tu? Itu sia jua mambali baju. Iyo, ndak ado aka saketek alah. Patang baruak den lah ang jua lah untuak mambali tarompa. Ayam den ang jua lah untuak bali topi ang. Ang caliak adiak ang tu, ah, rajin nyo karajo, ndak ado bakandak gini deh. Ndak tantu iduik susah dang ni mah deh. Kawan-kawan den lah bali baju rayo, Pak. Den iko den bali ciek, kacomato den bali ciek tu nyo. Ang turuik oyong urang nak, ndak ko cocok dek tu. Kok takah itu tambah manjajok je parangiang namo nak deh. Awak ko sia, kawan ang sia. Di, sadangkan den se lah mulai jajok caliak ang kini mah. Apak jajok ka anak surang. Iyo kok keko parangiang. Ndak bisa diasuah, ndak bisa diasah, jo batu kaliran ang deh. Karano apak se lah jajok caliak den. Poleh urang lain, cewek lain. Ndak dapek den bakandak dapek ini lah dah. Ndak tantu kito nereng ka den nasi pulang lah. Aduh lah, buah apo ni? Rambutan tu ah. Anak durako. Dah jadi maliang kundang, Pak, ko. Apo ang sudah yang jadi maliang kundang, ah? Durako. Iyo, ah. Woi, No. Oi. Tacirik-cirik ang mah. Lai puaso ang? Ndak. Lai puaso dah. Tadi lai. Makan lai. Ndak, Yang. Ado carito ciek ah. Ado. Mari lalu. Duit lah. Wah, mancaliak ang deh. Ang ka lai pancilok lai, No? Ba, muncang deh. Indak. Ka lai masih pancilok ang kini? Tarang ado urang ah. Lai ndak? Kok dulu iyo, kini deh lah insaf. Iyo cok ang mamaliang buku no ah. Urang lain ge mamaliang ah, pasti ang yang ka tatuduah tu. Masalah tampang tu tetap tampang pamaliang no. Ang jan samoan je den nan dulu yang kini deh. Ayo cok pamaliang yo gadang bana den dang eh. Kudu proyek ah, gadang ah. Ndak, den lah tobat. Duit bali baju rayo dapek nah. Maliang dek deh. Den baju rayo deh dulu bali deh. Masalah di kampuang ko nan paliang hebat, yo ang maliang ino. Ang nyo. Mang maliang ang tu. Maliang jawi. Panjang karajo nah. Indak, tali se nan panjangnyo. Nyo karajo murahnyo. Jawi apak deh nyo maliang. Den ndak kanai sarang nan dapek ko kah? Indak, Pak, pi den pi lah gaek. Ah, kanai sarang nah. Jalan se lah payah nah. Leh, muang ndak? Bekuak karajo kali malam. Den pikia taruih deh. Tak ado urang maliang mamikia-mikia deh. Nyo ado nampak kali eksekusi sakali no. Beko malam kali kah? Yo. Ha, deh. Lah. Mano nunggu? Beko den SMS ang ko, den tunggu di rumah. Ha, deh lah. Lah. Andi. Kama lah jawi? Ilang jawi ni, kama lah kabek ni Debi tadi. Moh, si Moh. Kama ko lah, Moh? Anak bi ndak bautak tu kaduo. Ndak babanak ado, ndak tahu diuntuang. Moh. Pak. Ngapo nangih-nangih siko, Kak? Paja kacik nangih-nangih yo. Eh, gagah baju den, ha. Ha. Jalan ko, ha. Dapek kaba. Kaba a, Kak? Moh ilang yang Moh. Astagfirullahalazim. Pokok labiah gawat lah dari deh lai. Terkaget den, Pak. Terkaget. Takaget lah den dari ang, leh. Bilo ilang, Pak? Pukua 1 den caliak tadi malam, ndak ado salah den. Katiko den pai ka jamban. Ondeh. Wah. Sia nan malarian deh? Ni maliang urang nak. Ang kama sajak malam tadi deh? Main pek kawan. Diak. Tu indak tarubah dah. Tu caliak adiak ah. Sajak tadi di mancari jawi indak pulang-pulang dah. Padahal bisuak ka rayo gadang nah deh. Jawi lah ilang lah. Eh, lah, dah. Jawi tu mah ibo urang ka awak deh. Ha, nyo suruah kapalo jawi dah. Ha, batua lah rumah ya. Uni lah, Pak. Ha, aben parak ni sinan tu. Aben sawah sinan tu. Kuang ndak tahu diuntuang dah. Lagak. Ye. Mo. Itu ciek-ciek lah nah, deh. Mo. Jua ka diganti doh dang, deh. Hah? Pak, main ni, Pak. Ha? Bakok minta maaf ka den. Bisuak urang ka rayo ah. Den nan mancilok jawi tu, Pak. Hah? Ang mancilok jawi? Yo. Jawi awak ang cilok? Ndeh, kayo ndak ado utak ang deh. Action. Lah surang dah. Dek ibo nyo jadi awak iduik dek keko dah. Inyo sudah habis jawi dek awak. Lah surang cak lah dah. Tu rumah tu, dek ibo lah nyo ka awak dah nah. Tu sudah ni rumah di sawah tu ka awak dah nah. Buek tu awak. Keko rumah, rumah pi sawah wae lah keko rumah. Iyo.